Lutuwa oro dong oyecoko en bila dong gikuro oko bila me wot ka dwar i Acholi ka kare ma dong kineno ni dong opore me dwar kirweyo pi rwec me dwar dong an aneno ni opore ki an kit ma lwak gubedo ka lega lwak gubedo ka yenya ni an bene omyero abed tye pien pol kare an angeyo telo wi ludwar tutwal an omyero abin abed lawang ikenge ci an ki woro madit an pe aromo kwero dwan kaka pien kaka aye onywalo an latin ka kinywalo latin dongo dugo latin pa kaka ci an aye mine macalo dano. Wek kare mukene kara ka level me konyo dano ma mega romo bedo maber i kit me tela, an akony dano. Ngeyo an cakke ma atidi, onongo mamana madit mito abed daktar, oweko kadi ni lok me Ciling ogengo an bedo daktar, ento ngec me niang two atye kwede. An aneno two ma megwa ma wan wakok iye jwi-ni tye i lok me tela. Ka wun wuneno labolle Burkina Faso ma nongo lutim aranyi kwo maraco tye iye-ni gubedo tela obino oloko obedo cani dano tye ma igi yom adada. Kadi ni lweny mogo tye acel aryo adek pien macalo dano adana te kare mo keken romo bedo tye i kwo pa dano. Dong angeyo ni tela bimina kare abilok dong ki twero pien ka lwak dong gumina twero ma dong an aloko ki opic lok abedo olo to kerone bedo tye pien i kit ma an atimo kwede gubedo caa-ni Jo mukene waco ni proclaim activist, self proclaim activist, meno nongo cac marac. Dong an pe amito ni kicaya i tic ma nongo kare kene an atye ka tiyone me konyo lwak. Wek abed ki kero, wek ka ma cinga kare okene nongo pe romo gurune, an abigurune ki twero macalo latela pa lwak. lakony kor lwak. Dong wun wungeyo namba ma mega maber lutuwa, namba ma an atuko wun wungeyo, ka an amako odilo wun wungeyo kit ma an angweco kwede ki odilo, ci enoni weng atenyo i cing wun. Kit ma wun wumina laa dok wutye ka lwonga ni abikonyu, angeyo ni bene wun wungeyo ka ma an aromo telo iye maber pien eni obedo dyere ma dano moni Dyere niwok ki i lwongo pa lwak ki dong bino konyo dano. Dong lutuwa, angeyo ni gubedo caa-ni, Baibul bene waco ni kare mo lunebi ma lugoba bene gibibedo tye. Lunebi ma gibibino ka cako wacci ni gin Lubanga aye oorogi kun nongo gubino ka yak gityeko. Pol kare jami ma kiwilo iye dano awila, wun lutino anyira wun wungeyo. Ka ineno laco bedo ka mini cente, cuni cune weng bedo dok i lok kom co, ci wagwokone ki jo mukene tye ma kare okene gibibino, ento i agikki nongo gubibino ka kwot me mayo lonyo ma megwa ma watye kwede manok eni. Lonyo ma watye kwede eni kobedo ca lutuwa mito mito tela pien jo ma gitye ka bino ki kero matek me mayo lonyo pa Acholi-ni obedo lutela. Dong ka gin gitye lutela, tyen lokke ni lutino ma wan wanenogi kare mukene nongo gitye ki kero me konyo dano bene giketgi wek gucimakke wek ka lok dong tye ma dong bedo ni lok dong giloo lok ki lok pien lok ma Lubanga omiyowa eni en aye oweko lobo tye ma lok loyo jami ducu. Ci an ka i kit me gweyo odilo, an angeyo gweyo odilo maber adada dok angeyo wene ki opponent ma megwa eni. Dong binona i tela, an abibino macalo lacung pi kaka. Dok bene alego ni dano pe gubed ki lworo ni kare mukene tela dok biweko abibedo ki area matidi. Enoni kur. I Acholi ka dong in latela, kit ma yang con awic guyelle gucung pi Acholi ni onongo pe ni awic obedo rwot pa Acholi, obedo macalo rwot me payira ma oneno ni gin ma tye ka timme i tenge mukene pe ber ci otugo oa macalo laco ma cwinye nwang, oa macalo rwot ma tamo ni myero dano obed maber. Tyen lokke ni kwot ki kero ma wun wubimina pien wun aye dong wubibedo macalo kwot ma mega. Dong an abitiyo tic ma mega. Pi kare moni ma nongo olo to dong anene peko moni ngo dong ojwik. Ka dong anene peko dong ojwik, an abineno ni wayub lutino ma megwa kacel. Tela ma tye ka kato gubedo ca-ni lutela ni pe tye ka julo dano. Wa an eni bene wun aye wutye ka jula macalo kaka, omiyo awakke ka mo keken ma awoto iye, awakke ni an Acholi. An amito wacwu ni leb Acholi bibedo gin ma pire tek adada. Kono abiwoto acito wa kwene ka dong ngat ma pe loko leb Acholi lok ma megwa wane kede dong nen calo bibedo matek adada pien angeyo ni gin ma nyuto ni an Acholi aye leb ma mega ki tekwaro. Wun kobedo cani wuneno arukke wa kobedo cani ruk pa Acholi. Tekwaro ma megwa kobedo cani tye murweny pien ka onongo pe kumeno onongo lutino Acholi kong gikuro jami macalo jabu nongo kong gitimo i kin Acholi pien kukukuku mubedo kabedo tye Ka wun wuwinyo lok pa Rwot Yucup Adek, kukukuku mubedo bedo tye i kinwa i kare ma LRA obedo i lobo ma megwa, onongo myero gitimo jabu, ci acwero cwinya mada kit ma lutinowa gudonyo i ajenda namba two ma onongo myero kong pe gidony iye ma lutino acwali gubedo ka lok ni gin pe gitye ka minigi tic madongo i gamente. Dong miyo tic i gamente bene ma kimiyo tic madongo-ni bene pe rac, ento myero wanen ni rwom ma kitye ka miyone mono itgi-ni mono tye ka twero konyo ngo ma watye iye-ni. Meno lapeny ma myero wabed tye kwede. Ka wun wuneno ministers ma gubedo i caa-ni watye kwede i lobo Acholi ka eni, watye ki minista mapol adada ma mukene tye ma gineno peko ma poto atura ento pienne pe ka cinggi. Tyene pe ka cingi oweko jamine pe tye ka bedo maber. Wun wungeyo ka cingwa wan macalo acholi, lam ma kobedo i cene tye en, en mucito kit gum-mi. Lam eno obedo ni, pe obedo i kare pa jo moni ma watye ka neno gitye ka bino eni. Lam obino pien ni acholi i kare eni gucung ma giloko lok ada ma bene gia woko malo ma giwaco ni wan acholi wadeg gin eni gin marac tye nene wa. Ci pe omyero waweko ngat mo obwolwa ni Ka an oyera, an abikato lam. Ka an oyera, abikato gino moni-ni. Tela ka kicwalo iye in, wun wutiyo kacel ki kominiti. Pe dok iti tic wek kinen ni in aye iber. Eni pe tic me yenyo dito, pe tic me yenyo yweka. Kare mukene bene dano bipenyo ni Alturu tyen dong obino eni. Alturu kong yang con lunyodone obedo nining? An amito waco ni an lunyodona lupeko. Lunyodona lucan, weko wun bene wuneno an atye lacan, weko bene ineno ayelle pi lucan. An yellena weng pe ayelle pi lulonyo, ayelle pi lucan, ma en aye lupur-ni. Wun wungeyo kit ma wan wabedo ka ringo kwede ayela. Wiya po i kare mukato angec, kare mo ma adwi gudonyo i kam, gibayo ricac kato wa ki i kor ot lutuwa ma itamo ni nen calo wi lobo bigik koko. Ento wakanyo te kare eni waringo wabedo ka buto i te lum wek ikan kodi ci wakano kodi ento pud lweny pe otum. Dano tye ka tam ni nen calo lweny me muduku ni dong en aye dong lweny ma nongo kare nongo en aye watye kwede. Ento lweny gubedo caro watye ki lweny ma kilwongo ni Cold War ma pud omyero walweny iye. Oweko apwoyo lutela ma megwa ma gin guyelle i lok kom kuc kadi ni pe gupito yat ma nyige tye pien ka onongo obed yat ma nyige tye Jo mukato ki i lweny tye yub moni tye ma kiwaco ni reparation ma nongo kineno ni ki compensating jo mukato ki i kare me lweny gin enoni pe tye ka timme. Tyen lokke ni jo mukato ki i lweny kikome aye gubedo caro bene ngeyo peko pa lwak pien lutela-ni pol kare bene Ka gubino gunongo lok bot lwak dong pe gidwogo bot lwak. Ento wan ma watyeko bedo bot lwak wangeyo an eni arwenyo wa family members ma mege i lok me lweny. Tyen lokke ni ka gin eni gudo koma gudo kakare, an abineno ne ni lutuwa dano ma megwa ma gukato ki i te kare matek me lweny i compensating gin. An abinene ni Acholi ma giwaco ni kaka Acholi ni leb ma meggi Giloko i lobo pa lworo weng kacel acel. Abiyeli ni leb ma megwa eni, pien ka in ineno Acholi ki ineno kaka mukene, inongo ni Acholi papat gitye. Pien Acholi, gin ma nyuto bedo Acholi tye nen loko pat. Dok Acholi dong tye Acholi ma tye latela. Dano ko weng i Acholi tye o latela. Keken aye kero me tela pa dano tye ma pari pari. Dong lutuwa, an abino eni, kerona Macalo lok me lim pe tye tutwal, an pe abiwot me nene ni an acuno cuna ki cente. An abilok me neno ni aloko lok ada, wek ka lwak waye ngom ma megwa ma laa dog dano o iye-ni, wajuko. Wek ka lwak ye jami ma megwa ma tye ka rwenyi, wajuko. Dano ngeyo kun ma an lacan-ni, yelle ma wabedo ka yelle ki dano macalo Beto Cwer ki jo mukene. Wagonyo wa, wa, wa spika me lamwogi kun an ape ki cente, kun wape ki cente, watimo jami mapol i lobo Acholi. Tyen lokke ni, en ma Baibul waco ni, kare me ngolo kop ka obino, ma dong nongo kinene ni omyero kingol kop wek jo okene ocit i mac, jo okene obin i kwo pe tum. An dong atye ki jami ma dong ngo, wun lwak dong wuneno woko ka maleng. An dong ape ka lok ni abir, pien abir weko tepo obuto i wi laro. Meno aye lok ma an amito awocwu lutuwa. Dong an pati ma mega. An abiribbe ki jo ma ngo gineno ni anywar ma tye ka timme i lobo ma megwa-ni obedo peke. Ngat mo keken ma neno ni anywar ma tye i lobo ma megwa-ni obedo pe, en aye obibedo dano ma mega. Kono itye i pati moni, kono itye ngo, tek in itye dano ma ineno ni gin ma tye ka timme-ni gin marac, meno nongo in itye dano ma mega. Angeyo ni in iromo cito wa i ot lega kun nongo in iwaco ni in Katoli. Ka idwogo gang odi to iwaco ni tim pa padi pe tim maber, tim pa nga pe tim maber. Dok in ineno ni tim moni pe tye maber ma nongo in ineno ni tye ka turo twero pa dano, meno nongo in itye dano ma mega. Bedo i kin opposition ki bedo i gamente dano myero onge apokapokane. Opposition Omyero ibed opposition ma kwero gin marac. Omyero ibed opposition ma ye gin maber. Meno aye peko ma wan lutelo ma megwa ma gibino ka telo wan pe gitye ka tito lokke bot lwak. Gin gitito ni ka dong in itye i party ma pe cwako gamente en aye nongo in itye i opposition. Ento opposition bene romo bedo wa i party pa gamente ento nongo kwero gin marac nyo ye gin maber. Enoni aye gin ma biweko wan wabicito i kwo ma pe tum. Pien macalo lutela myero wange ni Kare mo tye ma Rubanga bene obi judging wan niwok ki i gin ma ngo wan watiyo, niwok ki i jami ma wan watimo. Tela ma an dong atye ka bino iye eni, an dong nongo atye i tela. Pe te lokke ni bedo i rwom me yer aye weko in ibedo latela. An dong atimo training ma mega ma miyo weko dong an abino i rwom moni ma dong lwak aye omyero okat an wek ati ki lwak, ati pi lwak labongo ayelayela. Dong lutwa, kare dong tye ka cito ko eno i agikki, ka awaco kuman wun wuniang, so myero wacako yubone, wacako yubo poto ma megwa, wacako yubo ager ma megwa, wacako yubo abut ma megwa weki pe dok obed lit itwa. Wan acwali wacako po i jami lacen, wacako donyo i jami lacen, weko jo mukene ka pok dong bedo tye, pok bedo wa laula laula, pokke dong pe bedo maber pien wan ca okene wawakke kun gin ma waneno ni obitimme ada ca okene wacako wakkeo. Weko ka otimme nongo dong wapo lacen ci wiwa myero ocak tic ni nino mo niwok ki i yeya lutino makwiri Nino mo Acholi bibedo ka mo. Dong legana tye bot wun lutwo Acholi ni, pe te lokke ni an kena aye aromo konyo Acholi. Wukella jo ma wan waromo pango odilo wapoko odilo i tyenwa kacel. Jo ma ka watye ka gweyo odilo, odilo wawoto woko maber, ma ka watye ka goyo counter attack, counter attack wa megwa weng woto maber. Pe wukella jo ma komgi wac tutwal i kit me gweyo odilo. Okella jo ma ka wamako kedgi odilo, ci neno tukowa bene bedo mit i wang lwak. An kono an agweyo lacam, agweyo wa lacuc, ma ka mo keken ma wun wuketo iye an, an abineno ni agweyo odilo itwu wek acwal bot striker omoti. An pe aye tuko ki striker ma an aneno ni pe romo moto odilo. Meno aye lok ma an atamo ni atyet bot wun lutwa, wek wunge Stand ma mega i kit ma dong kobedo i caa-ni oro dong tye muyec. An apwoyo matek.